Eesti lõõtspill, elagu Eesti rahva muusika, elagu rahva lõõts! Ühempas. Mis seal nii väga norotada? Ega ne siis ju sõttale. Ja juba aasta pärast tummad tagasi. No, mul hakkas just tuumaga sobima, aga nüüd tule vahtsene kavaler lööda. Oh, kullakene, tuumas on sinu ees niiku nii kaunu. Kaeg, kus nad Hildega tantsu kerutava ja määnse pilguga poisti trikut nuule. Pilgaga võid ju nuul ja palju tahtlega inempes pole küll Hildest asja. Kui poistel sõberis pöörane kihk peale tule, otsitas siks liina üles, sest ma juba risti ette ei lüü. See ei ole küll asi, millega kiidelda. Oled kade niiku tõseki tüdruk, et poisi minuga plaani peale. Mis plaani? Saava oma tahtmise kätte ja tüdinese. Tark tüdruk ei paku hinnas niisama lihtsalt. Mida sa kõht tiiad? Tomasega meil juba pulmaplaanik. Oi, see on vast tuline tants. Liiga tuline kui aus olla. No mul seda jaksi jagub, et tüdrukutel jala alla teete. Tomas, kas viit minu tantsule? Ärk ei peale. Võtake liin, küll jõvami. Vai ei sobib ma sulle ine. Mine, Tomas, kui tõne kuts, mine. Ole ma liina kõrge laulatud, kui peadame esimese kutsmise peale tormama. Kauge see laulatuski, mis on. Esimineva laupäeva saapud algu peal lubasid, et kui sa jääväest läbi... Ida, kas teemi viil ütle tantsu? Ah, siis sedasi oma luu. Kui ta tantsi, siis Liina on siin hakkama. Eks peame veidi vahet. Ma olen kaega sa kuskid joogipoolist. Janu taht teada oppa. Aga ma tule tagasi ja siis näed. Tule, Tomas. Juva juvad küll. Ega õlu otsa saa. See tuumast üts tantsulõvi hinge taht seest välja võtta. Mis plaanis sul timega oma?
ole ei mul määnsidki plaane. Ärv võlsku, Kaitõppu tõist nagu määnsidki ime asja. Aga seda ma ütlen, et Toomas sa ei saa. Inne kratsi su silme pääst välja ja küsu fiusse pääst. Ma ole nüüd iks mõistlik. Ega ju Hilde pole süüdu, kui sa Tuumale miildus. Ah, et ei ole süüdu. Aga mida ta siis edvistas Tuuma in ja sulas poisi käte vahel? Ärv taht kallimpa mult võtta. Võib, kui ma Tuuma sisse soolata, ei mina timma vaja. Ärk nüüd niimoodi kah praali, poissi pole vikagi. Vaat Toomas mustata, ma ei lupa. Kes timma mustas? Poiss nagu poiss, iks ei halvem ega parem. Toomas on tõistest maso jalgustiks päe jaga üle. No kui minul sääne peig ole, siis parem vaat ei mõistas tahtagi. Sina ka siis õhkatime perre, seda ma sulle ei kingi. Hullikõne, ma nigu rohkem teoreetiliselt. Teoreetiliselt? Kui teoreetiliselt, siis võib. Aga poiss on igat pidi armas. Kus nüüd? Nätune on armuvalust märtsiman. Ei tea, kelle siin armuvalu on. Vettiks sulle. Mul ka, kui aus on, oi. Sul kah vai? Lõpus tunnistad üles. Ole nüüd, aga ma Tuuma järele õhka. Sellen suhten võid rahulik olla. Kelle järele siis? Ma ei suuda ärrimestada selle kikase Karla mängu. Mis ime, mis see on, kelle sõrmi alt muusika õhva kui esihindast voolas. No mis imed seal? Vette alles äänsama ulaja ja suuruslaja nagu kõik pillipiinaja. Ärk kõnelgu midagi. Tust kikase Karlast ole tegelikult nii mõndagi kuunu. Pole tõne üks eriti sõnakas, aga kui luu vallale lööse, siis tüdruku läheb hullus ja poisid käänvad tämvega segi. Täpselt! Ja täpselt nagu tämpe siin. Isegi nea mõku, kes pole varampa julgenud tüdrukule lähedalegi minna riska nüüd tantsi. Jah, eriline ma see küll. Pandõk ma nagu judina mööda selle kriüksu jooksma. Ja teate, kui keegi tämpe minu sõpsikule kutsus, siis ega ma vastu puik läkski. Mul tekis tahtmine selle poisiga esiplaani pidada. Kuule, Hilda, võta sabelegi Toomas. Ma katsu Karli ümber sõrmed käende. Ei ole mulle su Toomast vaja. Aga mulle Karli om. Sul pole muud mõtlen kui poisi. Noide pärast oled kõiges valmis. Mis jääs siis üldre popsi tüdre muud üle, kui poisi umi ilosite silmi ja pehmite kiharatega võrku videada? Kuule, ole sa selle võrku videmisega ka ettevaatlik. Kaegus poetas sulle väiks põle alla, siis pole ei näeb nalja. Ega ma ilane pole. Tea, kuis ne ohutised käve ja mida tuleb mehe püügil meelen pitte. Siis jää, lasku hindale liiga pitte. Kos nüüd tuli ime välle? Või ma olin siit lihtsalt tuupärast, et pillime ülelüümist pelgelt. On nii vai? On vai? Jäta juba. Näed, Hildel on mikk välle. Laske siis tas päälegi. Mu pärast ar muretagu. Mureta või mitte, aga pillime ma saa. Kohe siis jäs Tuumas, kellele lubasid truudusta. Kos nüüd ütled? Truudus on vanamooline värk. Meil anna vaheldust ja võimalda mänguillu. Nii oleme Eesti naistena valmis eurooplastest saama. Selle ilonahka sa ütskord lähed. Noh, Hilde, kas tee nii paar pöörasempat tiiru? Lase mul linnast vilveid koguda. Kuis sa noor neiu nii muud värväsüüde tantsi juba? Äkki on asi hoopis selles, et Hilde mõttega löögi tõse järel käve. Kas sa ei tule mukka? Välja Hansu Toomasega tantsma! Ole nüüd üks mõistlik poiss! Mis mõistlikuses sa siin kõneleb? Umen oli juba kroonu üleval, aga tämpe taha tantsi, tunnetada kõik mure. Tule sakku, Hilde ei taha. Mille ma peas siit tuu võtma, kelle tõne ärpulg? No nüüd on kuri karan. Või ma ei kõlba enam. Kes ol mul mineva nädala külen kui takkias? Mis mineva nädala tettus ja mineva talasi? Tämpe oma juba vahtsu luu ja laulu. No tule siis sinä kui kõdagi tõist pole. Noh, kellelegi tõsele ma siin aga heieta. Iks oma ja järgi proovitu. Mis sellele liinale jääl sisse võts? Tema peab kõige ihaldusväärsem olema, keda poisik tantsitava ja suksutava. Proga
kas tohis tantsule põlda? Mina pigem passiks. No, Hilde mõtles tulles pillimehes seal toiste ja aastal inäb silmi polegi. Ska, Karl puss on mängul vai? Karl on mäe sõper ja ta on pillimis nagu miaki. Hääga poiss. Avita hää meele kädast välja. Ma tule Hilde asemelle. Tead, mul tuli sootus parem plaan. Juso! Ole anna Kallile veidi puhkust. Mäne mis ja päälegi pillimis. Ära unohta, kui pääle selle veel oma naise mis. Millet tu luid varem segänu omme? Kuule, tüluks, sa hakkad ka vägisi raisku minema. Rase on mitte minna, kui summe suvi sööme, et viimsegi rahu rööve. Jaa, suvi on tüütarle, et see kõige ohtlikum vaillane. See lausa sund, näe, aida ust vallale jätma ja edimese kutse peale poisile rakka ronima. Ikkagi ei ole mu teist poolt nänny. Keda? Luidiks. Ah, Luid. Oh, seal mu kulla tükk ongi. Kivi langes süövalt. Kõik lõud vahindale tantsopartner Õkva kadedas tege. Lui ütel, et soovite minuga kõnelda. Lui ütel nii, jah? Jah, Lui on mu sõber ja õpetaja. Kui teda ei ole, siis ma ehk ei mängisigi lõõtsa. Seda ma ei usu. Kel saatuses on lõõtsamehes sai ja nakkas mängima nii ehk tõiselt. Ega ei tea, ehk on teil õiguski. Ma olen iks imetlenud, kuisti sõrmed müüda klahve juuskva. Mis seal imetleda? Mul on lihtsalt nobeda näpo. Siin peab ka midagi olema. Jah, kui istud pill üsan ja kaed nii tantsid, siis tule vahel hinge sääne kurbus, et ta ei saa esi mõni tüdrik käsi vahel üle põrmandu tuisata. Noid, keda tahasi käsi vahel hoita? Ei ole. Et nii tagasi hoidlikult. Pillimehel jagus naid iga sõrme jaos. Hüla juttu. Ega küla võltsi? Küla pand alati umalt puud mano. Siis on teile küll üle kohutetu. Tegelikult on mulle üks tütarlad silma jäänud. Kas illos? Väga illos. On ta tämpa siin kigeplatsil? On. Sais üsna minu iin. Ei kosta tubele midagi. Kas tantsimi? Kas tii tahad? Tahas, aga julgu hästi. Pillimehe pole erilise tantsomehe. Om, see ol tähtsast. Ma tundse õkva humugu, et tämpe tule eriline päiv. Mäne. Päiv, mil nakas kogu mu ülejäänu elo. Ja minu oma. Sinuga on nii kerge olla. Sinuga on nii lihtne sõnna olevida, nagu mängis siin mõnd lukku, mis esi innast vallale harotas. Lugu, mida tahasi kuulema jäiagi. Kate kõisi, ilma tõistele mõtlemada. Rahvati! Aiga mõdina kokku korrata. Vabarik muutumi kaitsit. Oi, hüvasti kotto ja kallimpa kaimu! Lui! Ma ei saa väimest poik, mida ma lakad. Suveteenistus on ammu läpi. Seda tahaks magi teada, mis nekrut üldse mängid. Esi täys, mis aga aru päändi kui varsal. Laske nüüd pillimehel vähe unistada. Küll saate siis talle jälle argielu rangi kaala visata. Ei ole siin väänestki unistamist. Arsko too. Kes meile siis mäng kuni Karl Aigudine? Kes mäng? Luil on oma naine ja oma pereosa. Ärge mikke luudkegi, et enne hakkasime öelda simma neid pidi aelema. Karmi sõna.
Küll õige pillimees lõi tuhat võimalus, kus kotad välja hiili ja rahvas õnnelikuks teete. Ma suti õnnelikuks. Oled pudruno ja maitse unohtunud, et siin suurustele ma tükid. Nii, kodal meetel oled. Mul siin valla asja aia ja noor seda jaama kütti. Oled kodotiil sama vilgas kui seal pagede. Ei, kullelge vanglamüüri. Ei tassi mu jälle küüni. Lahkumine tule nii ootamatult. Elu ongi ootamatusi täys. Kui sa seal hakkama saad? Kas on pillimehel muret? Lõõtsa võtta ju kroonu üten. Ja kui ma timäselga mängi ei saa, siis silitada võiks. Nakka vai pilli kodestama? Pole põhjust. Saa ja lõõts mõlem valeta mulle kalli. Kumbki oma muudu. Me ju näeme viil. Lupa sulle kallis tõruk. Kui minu meelem pead, siis teeme aasta pärast pulma ja siis jõuame Kaia hinnast tudimuseni. Ma ei tedine kunagi sinu kaemast ja imetlemas pillimiis, Karl. Ja mina sinno, Hilde. Lavetile, pambu ja poisi, sõitled sõiduks, aga rongi uuta. Mängi lahkumiseks, pillimiis. Mängin sulle, mu tüdruk. Võib mängi üks lugu viil. Last käira. Ütte lugu, jos sulle paras vaiku. Jumala ka väike ka se salu. Tustada sulle, ära sõbra võrsi unusta. Ja kui kulmu rinna purustanu, võõras mullas pean ma puhtama. Ja minu haua künkal vahtra hoksal, Proovime sangaste polkat. Usu minu, kuhun viiuliga endal hoopis teine kõla. Seda küll, aga eks kõla ole muidugi tõne, aga see viiul ka luule midagi mano and.
No, a proovime vähemalt. No, mis siis iks? Viisi sa ju tiiat ja nuuti pole meil kunagi vaja lennud. Ega siis lugu ju noodist tule. Iks sõrmist ja süamest. No, mis? Ootan, väl on tolen jäkiline. Mul on veidi timmida vaja. Vetna määnsegi linnavurle. Kuras, luu käänseva kihva. Tost ole mina, me saame juuesti naada. Kae, jäid suu väratin seisma ja kobivad mobiilist maha. Ju tahta munne või värsket piima osta. Rahegu pidavad ju õige maa toit moodun olema. Ja sa ei lähe kaema, et kes või mis. Mida seal kaia? Hildem koton. Tammus anne tuli ja krapsakas vetaja liina saaks tega asja juunde. Meile kõik suuris, kes on, sest ega igapäev niuhked massiine meid küll avalt läbi vura. Puudisime on tege vanas. Mille sa kae? Ma parem mängi. Ma lähe kae perra. Pärast kõnele sulle ka. Mene. Kes oli ja mis nad tahtva? Jaa. Näete, Siin need mehed mul pille kiusavad. Ilus suvine õhtu, töö on tänaseks tehtud ja siis võib pilli käksutamisega aega surnuks lüüa. Tervitus ikka meie poolt. Tere. Tere, tere. Mis asjalised ka olete? Mina olen Felix Moor, kui olete kuulnud. Felix Moor? Felix Moor? Oi, seissand! Kes siis teid raadiost kuulnud ei oleks ja sellist häält ei unusta? Ah, selline näete välja siis, jah? Jah. Aha. Oi. Alloome siis. Ja eks mind tuntakse igas Eestimaa külas ikka hääle järgi. Meid Felixiga saadeti siis uurima, kas juttudel on tõepõhi all ja kas tasub neid lugusid tervele Eesti rahvale mängida. Kas te võiksite meile midagi mängida? Ma? Jah. Muidugi, ma olen kogu elu unistanud, kus kogu Eesti rahvas mu mängu. Ja. Imetleb. Lugu. Felix. Jah. Me sooviksime ikkagi lõõtsamängu kuulata. Ütelge, ma tirtsule, et ta ei segassi. Ma ei saa, kui minu häiritas. Aitab. Oodak, ma võtta teise lood, on mul parem pidi selge. Kõik on niigi selge, pole vaja. Lähme ära. Oodaki, ma võtan oma tettu valsid, on täpselt tuumis vaja. Sellised oma tettu valsimängijaid viiuli peal on igas Eestimaa külas. Võite mulle öelda, et ta mängib lõõtsa. Minu Karl mängib lõõtsa. Kes tema siis on, kui mitte Karl kikas? Ma olen Jaan. Mu tore on ton metsatukka taga. Ja kus siis Karl on? Karl on siin. Kas teie olete Karl kikas? Ikka tema ise on, jah? Ole Karl Agel, vanemba Pansi säänse nime. Miks te kulla mees siis vait olete? Ja lasete mingisugusel... suvaliselt külamehel meid narviks teha. Jaa, no mu meelest igati tubli miis. Nii mõnus on ütlen, kuhun mängi. Aga meid saadeti lõõtsa mitte viiuli pärast. No muidugi. Ega linnavurledele meeldi maamehe viiulimäng. Neil oma untsantsaka ja muidu moosekandi, kelle mängu imetleda. Võibolla mängiksite meile midagi. Oleme pika tee maha sõitnud. Narr oleks niimoodi tühjade kätega Tartusse tagasi pöörduda. Ole sa natuke nuimäng, kui Moor esipallas. Mitte Felix Moori pärast ei tasu nindi leili minna. Naid üleriigilisi kursusin hakkasin varsti karja kaupa käima, seda näed. Ma pallusu. Aga mängmise vasta pole mul kunagi midagi. Mm-hmm.
mida pagan, et passite niisama? Mängu olen miks siis mõte, kui see kulladel jala tansma pand. Ma ei saa nüüd aru. Karlile meeldiks, kui tema muusika saatel tantsitaks. Ega tõsine pillimees Tiit. Muusika peab südamest tulema ja südamesse minema. Jah, muusika on nagu armastus. Ja aga armastus tege õnnelikus ja pand tantsusuulika tüüle. Nii et isand Moor, leidke hindale partner ja tantsole. See tuleb nüüd väga ootamatult. Mina olen valmis, Felix. Väga hea. Kas tohib tantsule paluda, prouat? Kuula linna miis, meil siin ei tseremoonitseta. Hoppa! Kaega ette, isand Moor. Naist ja pilli ma võõral ei loovuta. Felix Moor. Ilus nimi. Kuidas teie nimi on? Lihtsalt Hilde. Hilde? Lihtsalt Hilde. Väga kallis. Rei lenda, jah? Jah. Esa! Esa, nime ütle, et tõkva kodu tules, süük on valmis ja humme peab karra tõusma. Kas ta esest tule? Sa ju tunned timele. Ei tima oma jalga sinna vii, kus pillimängu kosta. Ma ole pillimes ja võõra viisi perra ei tantsi. Otsa esit tiiet, mis tiit. Ma ole sul ütelnud, et saad õnnega mängi ja lase kävva, nii kui see ime ägedat loomust ei tiiasse. No, nii mängime siin ringjäälingu rahvale. Varsti kuult kogu Eesti rahvas Minnost ja Karlast ja ühte mõistmata naiste rahva pärast. Olgu ta päälegi mu oma naane. Mina auste kuulsusest ei loobu. Varem pidada lennu. Olete suur peol käia. Mis ta on külan muud iksteta, kui tüüd rapada ja tüdrikid kai. Ja pidodel käva. Mina olen linnast ja ei tea kohalikest kommetest midagi. Liinast? Vahet õppa päris Liinast kohe. Tulin Felix Mooriga seaduda lõõtsapidimängijad kuulema, et kas on ikka nii hea, nagu jutud liiguvad. Ah, siis vanam ja siis võlsikus jookord. Kellest te räägite? Tu viiulimis, seal on mu esa. Ah, viiulimest tema meid ei huvita. Aga kas tema poig võis huvitada? Mina tea. Jäite mul õkve edimesest pilgus silma. Säänsid tüdrikid, mii kandin ei lõva. Et kohe meeldin teile. Mis ta on salata? Olete kui taluhuud ärrissül haljas. Kui ilusesti te räägite. Kui hästi te lõhnad. Ma ei osanud arvatagi, et sellises kolkes nii kalantsid kavaleri kohta. Ilus paleus pantka, kohmakam pa karo tantsma. Räägite kui raamatust. Tiika kõneled on tuleva ilusa sõnaisi hindast huulile. Tunnen, et olen kadunud. Soomi õiget naasa armastava kõrvuga. Mind huvitab veel ainult see, kui kaugele julgete minna. Olete nii puhas ja armased väga kaugele julgunud. Pelga ärrissuda. See tundub nii üksteis kaugemas vaates. Ma olen lihasti luusti trukkes hea meelega mõne toreda poisiga tutvuks. Ja kuis on te nimi? Tuuli. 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 Mäne illas nimi. Mis selles erilist? Kõik. Näe, meie Tuuli on ka endale tantsitaja leidnud. Oh, see on tore. Jah, mulle on see muidugi kergenduseks. Aina tüdruk on endale pähe võtnud, et taotle midagi enamat kui pelgalt töösuhet. Tarvitseb kuulsusel veidikenegi tütarlapsele lootust anda ja kohe peetakse enesest mõistetavaks, et vaene mees oma abielu lahutab. No, täna nei. Mul on oma Lee Lasneri tunnustatud draamanäitlejaga niigi muret küllalt, et hakata siin nüüd mingit
verisülis toimetaja plikat noolima. Felix Moore on midagi enamat kui lihtsalt ihaldusväärne mees. Felix Moore on raadioringhäälingu elav legend. Ja sellepärast peame väga ettevaatlik olema kõigega, mis võiks minu entsüklopeedilist tähendust pisendada. Jah. Jah, te näiks olevat endasse üpris kiindunud. Jah, muidu ma ei oleks see, kes ma olen. Teil vist ei ole selliseid muresid oma mehega, nagu minul on liiga. Teie mees käib pidudel pillimängimisega ja naisi. Ja millest küll selline populaarsus? No mis mina tean, aga asjatundjad ütlevad, et Karli pillilugudes on eriline muusika. See tekitab tunde, just kui oleks armunud. Ja kui praegugi kuulata seda lugu, siis see on ühte aegu õrn ja samal ajal jõuline, nii et paneb südame tahtmatult põksuma. Korraga tunnen minagi, et vajaksin täna kedagi, kes mind usaldaks ja imetleks. Ja liiam, mul kaugel teie olete lähedal. Mis te arvate? Selle ja. Karli pillilugudest süttivaid tundeid on kogenud sajad. Võib-olla et isegi tuhanded, kes on tema muusikasaatel teine teist leidnud ja nii armusin mina ka algusest pillimängu, alles siis mehesse endasse. Ja igav mööduv päev vaid kasvatab õnne, mida temaga koos tunnen. Nii et Felix Moorel ei ole mingit lootust? Mitte mingisugust. Ma tiiake, et teil siin päris keskmedalil tantsis osa. No, kui maailma parim löötsamiis su hinda kodakülesele, siis võib kõigesed nädalid tantsida palju süakuts. Meil vohepalun poleski nädalavahetusel kohegi minna. Aga mis sa passid siis sealselt ära põrgul? Ma kõnelen tädiga. Äkki ta lubas mulle terves suhet sindamana. Kõnele muidugi, siis saasime ju. Mida mis saasime? Ai, midagi. No ütle, mida mis saasime? Alas ta jääda. Rummal, poiss. Mina ju tähes ikka kõik said sinuga kuhun olla. Sa siis tahasi seda või? Väga. Väga või? Mia! Ma tahasi su käest midagi küsida. See on ju suu väen, vaata, küsi siis. Mida ta kuusiku maltsinust inne tahtsa? Tahtsa, mis sa tahtsa, see ei ole sinu asi. No kui see ei ole, kui ta käu sulle meesi juttu kõrva puhkman. Aga mille ei võis poist tüdrukule kõrvas asistada, kui tüdruk vastu ei jää? No mulle ei meeldi, kui maltsinuga nimu. Ah, et ei miildus. Aga mulle miildus, kui meid tähele pandas ja Mart pand. Ma panen juba. Sul pole tuust varem midagi kõnelda. Ei ole nii kui juhust olnud. Ja nüüd on. Nüüd on. Ja tahasi sul ütelda, et... Mida siis? On miks osa mängumissi kikase, Karla? Todadi, riigil on iga lapski. Kas toda tahtsid ütelda? Seda, et... Noh! Viia, kas sa tulesi mulle, kui olen leerist ja kroonust läbi käunud? Tolen ju või laigu. Aga aigle kipest, ütle kas tulesi. Seda, et... No ütle see mulle elu ja surma küsimus. Või nii tõsin asjaga. Nii, et tõsid see. Ma ei tea, ma ei ole tuu peale mõelnud. Ma olen nii ka nuure, nii tehtud otsuseid teta. Ole ei midagi sa nii noor ühti. Annad juba päris naase mõõdu välja. Arvad. Tuled siis või? Ma ei tea. Tia! No olgu, sõs. Sa miidud mulle ka. Et siis tuled naases. Mis mul muudi näed? Ja Mardile lase hindal enab kõrbas asistada. Ei lase, inna sul lupa. Ju ei! Ta tule! Ta tule! Mis see on siis on? Need on venelased. Eesti valitsusega sõlmitud lepinguga tulid terve trobikond neid üle piiri. Lasime oma riigil ühtegi paugut ära võtta. Kes oskas arvata, et neid nii palju tuleb? Ja neid muud kui tuleb juurde. Saba aina venib ja venib. Kaun on me illosse elu.
Vale lõpp tõmbad selle ilusa lõdakule. Jumme õhta las kõik nii luutusrikkalt. Lähme järg kodu. Lähme, siin pole enam jätkid ette. Mille te oma riiki ette matate? Kuni jätkus suveda kohe lõõtsamängu ja söömehi armastus pole Eestigi tema rahvas kohegi veel kaunu. Elame viil! Jah, elame! Läksin mina Läbiküla kanava, meie pani parajasti kinni õue värava. Läksin mina Läbiküla kanava, meie pani parajasti kinni õue värava. Oh, sa poi, seda sai teha, kuidas sinu hõnn või seda pea. Oh, sa poi, seda sai teha, kuidas sinu hõnn või seda pea. Julgesti vennad nüüd tööle, võitlema hüütakse meid. Endale priiuse maale, rinnaga murrame teed. Endale priiuse maale, rinnaga murrame teed. Tõusime rahvatus hääda, võimetu valguse püür. Vabadus vennalik siide, olgu me võitluse hüüd. Vabadus vennalik siide, olgu me võitluse hüüd. Väärame võimuka käega, ikke mis laasume päev. Kostab siis võimatu väega, vabanen rahvaste hääl. Kostab siis võimatu väega, vabanen rahvaste hääl. Aitäh! Sina juba tellisid YouTube'i kanali Rahva Lõõts Plus. Eesti Lõõtspill, elagu Eesti rahva muusika!